lwilaya n Bgayet, iseqsay. Yeqqar-ak nekki helkeɣ, yesɛa lehlak-agi, balak leɛqel ixleḍ akk d tnefsit, l'épilepsie. Win i iɣellin akken i iɣellin. Merra la merra kan tt-id-tas nnuba-nni, la crise-nni, yenna-k seg useggas n 2000, i 2000 i t-iṭṭef lehlak-agi. Ticki ad d-yaweḍ Remḍan, yettḥir. Ad yuẓum, ur yettuẓum ara. Ṭṭbib yenna-as ur tettuẓumeḍ ara, xaṭer ddwa-ines ilaq ad t-teswi lweqt, neɣ ma ulac ad s-yeḍru waya. Iruḥ mbeɛd akken lmacayix, akken lasatida, iseqsa-ten amek ikeffer lmakla-agi s akka Remḍan, wa yeqqar-as tṣufeḍ 10, wa yeqqar-as tṣufeḍ 20, muhim ma ihemmec deg wayagi-nni. Mbeɛd yewweḍ-it kra lweqt akkenni, yuɣal yettuẓum. Yettuẓum, beṣṣeḥ ticki yuẓum akkenni, deg uzal, akken i neqqar iɣleb-it Remḍan, tikwal ma iwala yiwen ad d-yali ujenniw-is, yezmer ad yetɛeddi fell-as. Yenna-k ḥareɣ tura amek ara xedmeɣ, sseknet-iyi-d abrid, xaṭer ma swiɣ ddwa i lemkina, atan ttɣimaɣ tranquille. Ma yella ur t-swiɣ ara, atan yezmer ad xedmeɣ axeṣṣar d ameqqran, lebɛid yezmer ad yessaweḍ ad iwet ḥedd ad t-ineɣ neɣ ḥaǧa. Yenna-k ḥareɣ amek i xedmeɣ, yerna lewjab i d-fkan lmacayix, mačči yiwen. Wa yeqqar akka, wa yeqqar akka. U nekk bɣiɣ ad sleɣ i nnuba-agi, i tedwilt-agi-nwen, i d-tefkem lewjab imeɛnen, ay ǧǧan ad qtanɛeɣ, akka d asawen, ad xedmeɣ ayen i d-tenna tcerɛit. Barak Llahu fik a Lḥaǧ. Neṣṣeḥ wagi d ugur, ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa i yakk wigad ad d-ittmeḥsisen i tedwilt-agi, wid yellan di sbiṭarat, ncallah, ad d-iṣub Rebbi ddwa-ines, u ccfa-ines, yakk wigad ihelken, iḍunen, ncallah. Tazwara, ddin-nneɣ, ddin yusr. Wagi neẓra nekkni akka Lḥaǧ, Rebbi subḥanu, mi d-ihder ɣef Lqur'an Lkarim, ihder-d ɣef lɛibadat, iqqar-d win yellan yehlek, win yellan amek i qqaren kigi tura ur yezmir ad yuẓam, ur yettuẓam ara. Wagi yeɛni iban yella. Iqqar-d matalan di yiwet كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Anda nniḍen iqqar-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Win ur yezmiren ara, tella lfidya. Yella un remplaçant. Remḍan mačči am tẓallit-nneɣ. Yezmer, il y a lbadil. Lbadil-agi, c'est-à-dire lḥaǧa iremplasin Remḍan-agi, ur tettuẓumeḍ ara alamma yecfa-k Rebbi. Iqqar-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Rebbi yebɣa-yawen lyesr, lisr, mačči ad icudd fell-awen lɛibadat-agi, mačči ad awen-d-yawi uguren nniḍen, neɣ ad awen-ikemmel lehlakat-nwen, neɣ ur tḥellum ara, ur yebɣi ara Rebbi akka. Iqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ur neqqet ara iman-nwen. Yella ddwa ad tesweḍ, ilaq ad tesweḍ. Ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen ur teswi ara akken arma teɣliḍ, mbeɛd ad temmteḍ. Neɣ ruḥ kkat i medden, ffeɣ i iberdan, axaṭer ur telliḍ ara di leɛqel-ik. La maladie-agi, l'épilepsie-agi, yettruḥu leɛqel, iɣelli lɛebd, c'est une maladie qui empêche yiwen i wakken ad yuẓam. Mara ma yuẓam ara, empêche i yexdem, leɛqel-is yettruḥu. Wagi, l'amr nniḍen yenna-d Rebbi: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ur yettkelif ara lɛebd ala ayen yezmer. Qqaren lɛulama luṣuliyin, qqaren: لا تكليف إلا بمقدور. Ayen kan i tzemreḍ, s wacu k-ikellef Rebbi subḥanu. Ma d-nejmeɛ akk layat-agi, lḥaǧ. Wagi yettɣibi leɛqel-is, iban-d, yeɛni. Merfuɛ ɛlih lqalem. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Atan, bla ma nessaweḍ ar dinna, belli k-iruḥ leɛqel-is, mais ma nejmeɛ-d akk layat-agi, yehlek, ur yettuẓam ara. Tagi d tamsalt tamezwarut, ilaq ad iẓer akkagi. U mačči mkellef. Rebbi t-ikellef ara i wakken ad yuẓam. Madam yehlek, u lehlak-agi ilaq-as ddwa, u ddwa ilaq sur place, et ainsi de suite. Tura yeqqim-d yiwet lḥaǧa, acu yexdem? Lfidya. Tagar lɛulama irkelli, belli win ihelken une maladie chronique, yeɛni lehlak yeɛni ur iḥellun ara, ad isuffeɣ lfidya. Lfidya-agi amek i isuffeɣ? Tǧuz. Yefka-d lmakla tǧuz, yefka sebɛa yeǧuz, ur ikeččem ara aṭas, aṭas di ttafaṣil. Ulac lɣas aṭas d idrimen. D idrimen, ad yefk idrimen ɣef iman-is, ccher-nni yekfa, Rebbi isemmeḥ-as. Yeqqim-d deg useqsi-agi a lḥaǧ, tura ma yella yuẓam, yuẓam, ur leɛqel-is iruḥ ara, yeṭṭes cwiya, yekker-d, ṣṣawm-ines iṣeḥḥa a lḥaǧ, axaṭer yella di leɛqel-is. Nekkni nettwali daymen leɛqel. Ma yella lɛebd yella di leɛqel, yuẓam, acu yexdem, la journée tekfa, yuẓam winna, Rebbi iqbel-it, u Rebbi ad t-yaǧer fell-as, ur yesɛi ara lfidya fell-as. Walakin ilaq ad iẓer belli Rebbi ur t-ikellef ara i wakken ad yuẓam, axaṭer yehlek. Walakin ma yella yuẓam, ar imusnawen, u yella s leɛqel-is, toute la journée, amek i qqaren akkagi tura, xas yeṭṭes ssaɛa, snat n sswayeɛ, tlata, maɛlic, a lɛulama, wala win yellan iṣeḥḥan, yeṭṭes cwiya, Remḍan-ines iṣeḥḥa. Ara. Ma yella leɛqel yella, u yuẓam la journée complète, si lfejr ama d lmeɣreb, yewwi-d nniya, Rebbi ad s-iqbel, ncallah, lyawm-nni-ines. Akka s-nini wagi, ncallah, ur ilaq ad ikompliki mliḥ, yeɛni, lḥala-ines. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Gma-tneɣ Saɛid Maǧid,